ukur pe langa kal lit, enggo ka cigar bage deh. Latih pe rukur bage. Jualen pe enggo cigar wari e langa lit si nukur, terus payah kin bage deh. Latih pe kuakap bage. Kak, nukur. Ih, lit kan kalak nukur e. Kai tendu, Dek? Kai kin si lit e, Kak? Kai kin tendu, Dek? Lit gorengan, lit bakso, lit Indomie. Piga kin baksondu sada bungkus e, Kak? Hargana 8.000, Dek. Piga bungkus kin tendu? 8.000 sada, Kak. Ban dua bungkus ya, Kak. Enggo, Dek, enda, Dek. Eh, Kak, senna, Kak. Bujurna, Kak. Eh, kamal kedeh la lako-lako. Lit kak pulsa pe. Latih kak bagenda pe binaga la lako-lako deh. Ja me kalak ndai kerina la ka nukur-nukur eh. Latih kak bage pe. Baju nundungi pe la lako-lako deh. Bukan cak deh dekah deh. Deh, baju nande sulmi hendai deh la lako-lako. Enggo deh pesanna deh pidah hendai eh. Kai pe kau lambah-mbah no pidah he. Aku nande sulmi hendai dah. Belanja kaknya, murah meriah he kak, mbaru baju e tuhu e kak e. Lanai lit kalak pidah kalak si nukur-nukur denari, kamnya kak masuk jenda. Ih, gua maka ia ngerana-ngerana sekalak ah. Kerja itene gila je. Eh, cari apa kak ya? Bajunya kak, banyak motifnya ini kak, pilih-pilih dulu ya kak yuk. Lit baju si mode-mode sekarang, Kak. Si bage-bage bajuna setengah. Yang kayak mas setengah-setengah kayak mana ini, Kak? Ha, yang mode-mode setengah yang gak ada benang-benang itu yang kurang siap itu, yang kurang bahan. Oh, ada, Kak. Sini, sini, tengok, tengok, yuk. Tengok dulu mari sini. Ini, Kak. Ini, Kak, yang kurang bahan. Ini, Kak, sini, Kak. Ini loh, Kak, kurang-kurang bahan itu. Aku nyari bahan yang kurang-kurang bahan kayak gini lah, Kak. Kurang bahan ini, Kakak tengok lah ini, Kak. Ha. Mau kurang bahan cemana lagi? Mau cemana Kakak cari, ha? Eh, sekai hargana, Kak? Ih, murah nge hargana, Dek. Andi man kam hargana murah saja, 500.000 saja bannya. La banci kurang, Kak? Ih, andi bage la derek kurang, Dek. Kurang kal bahanna marende tukur kami. Bage ngenca hargana, la derek kurang. Kurang hargana, la derek kurang. Si deban lit, Kak, si deban. Ih, si deban kuah nari kini. Si kurang gendek, Kak, si kurang gendek. Eh, mejile ke, eh. Eh, sekai hargana, Kak? Mejile pidah, Kak. Ih, siapa gini duit, Dek? Nyang lakunin lebihnya. Eh, sekai hargana, Kak? Ih, andi e, Dekku, 300.000, Dek. Derek nge kurang, tapi ola ka ngeri-ngeri sa bandu kurangna bage ia. Mahal kuakap e, Kak, 300.000 sen pe la. Eh, la banci cepet limpul, Kak. Iyo la bage, Dek, nya. Merga kuakap senge modalna, Dek. 350 nge senge kuat, 300 saja budaya. Kam mejile nge pake, Dek. Ola kin murah-murah sa rusur tawar, Dek. Dua setengah bannya, ola kin cepet limpul, murah kal nya murah. La banci cepet limpul ya, Kak. Saya pun cepet limpul. Ih, la banci, Dek, bage la banci, Dek, nya darami saja bah toko si deban nya, Dek, bage la banci toh, mulihken saja, Kak. Mahal nari pe. Ih, meh. Ola ka bage. Ola suruh. Malah si ikut tukur ya, ola bage kam. Bunuh-bunuh, ada, ada. Tukur lah. Ada segi hargana, ada segi hargana. Murah belang, ya ada hargana. Latih nari pe binaga bage deh, la ka lako-lako, meme lebe bah rumah dek depe ah, bah tukang miso ah, tak ada nge tukur-tukur misona je, segar-segar je. Asu deh. Ode. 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 Bang. Kita ndue, Bang. Ih, lanai derek ka tandang-tandang reh ku dende. Aku nukur miso te kue, Dek. Gua maka seleng-seleng kami, aku nukur miso te kue. Gua derek ini. Enggo andi bage piga mangkok kin tendu ban miso ndai nya? Dah mbembe, Dek, nya, entah sada-sada mangkok saja ban je, daripada masih sersa ban. Kuenya, Bang, kuban lebihnya. Berarti, Dek, nya, kalau kau bage, dekah nari nge, muka apa kalah-kalah kue. Bang, lebe, edi, gudung, edi, di. Ni, Bang. Masuk ndai. Engkai kak bede. Oh, Dek, mari menjele be. Dek, tego kuataken bandu e. Eh, kin ne, Bang. Mari menjele, Dek. Dek, tego kuataken bandu. Eh, kin tendue. Kerana kan kin tendue. Oke, iya, Dek. Uga maka kam la pernah main-main ku tokoku ah? Kami kam sekali-sekali ku tokoku ah, Dek, itukur nge baju ah sada. Ih, la kap meluah aku kuah pe nina aku. La lako-lako barangku ah. Ih, labo bage di, Bang. Nendu min jualen e pe jarang kalak nukur, sajegena bas toko ndo mahal-mahal. Ih. Kepala bage nasa, Dek, nah, ni kam nukur semua aku bahan, apa mbiar. Ih, bage ndu yang gonya pagi me benci kudahi ku toko nda, lagi me benci diskon me, Bang. Ih, Dek, adi kam nukur sada ku diskon, gratis beda dengan preman kami. Iya, ni bage mantap ya, pagi reh aku nya. Reh temanku pagi aku. As pagi lang aku timai. Ih, uwe, Bang, reh ngaku nya. Nya, boleh dah aku deh. Guys, kan deh, ya, deh. Labo mahal, Bang, 8.000 ngenca sade. Sen ke dek utang labo. Ih, labo dalih nya, labo kai-kai kam pe mehuli nge, Bang. Ah, pagi reh kami. Kita-kita nge je uwe nya. Tabah kal bakso nya, tabah. Ih, uwe. Iya, ni bage pagi reh saja kam nya. Kami pagi kubere diskon, 8.000 jadi 5.000. Ayo, nah. Bantu sadanya, Bang, nya. Ya, betul. Ah, ni bage anjar-anjar kam mulihnya, Bang, anjar-anjar. Lang taruhken kam. Jame kerine. Lah, bos. Kam nukur semua aku bahan, apa mbiar. Gimana tuh? Bagi gua apa? Open, bos? Iya. Wow, lagi marah sida, marah sida.